Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones. Dwi ydych chi'n gwrando ar bodlediad neu'n gwylio podlediad yr hen iaith. Podlediad lle mae'n Americanwr o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint o'r y Cymro yma o Benmynydd Ynys Môn ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd, a da ni ar gael yn gynta, Jerry... Ar am. Ar am. Bendith ar am. Yw'r. Da ni wedi troi yn bodlediad sydd yn y bon yn fan club ar gyfer Morgan Llwyd ar ôl y tro ddiwethaf, a dwi'n gobeithio bod ni'n cael dalatu... Ti wedi troi yn Puritan rwan, dwi'n... Na, dyna dydw i ddim. Ond dwi'n hoffi ryddiaeth o. Mae ryddiaeth o'n ddiddorol ac yn wych, ond hefyd fel, oherwydd bod gynna i fagwraeth wedi cael ei dylanwadu gan y crynwyr. Felly mae yna elfen o hwn yn atseinio rhywfaint o brofiad teuluol. Felly mae o'n gwneud o'n hyd yn oed yn well o safbwynt personol. Mae'n dda iawn bod y bennod ddwythaf wedi llwyddo i wneud yn fan o Morgan Llwyd. Y bennod hon, dyn ni am drafod llyfr a mae i deitl o bosib yn gyfarwydd eich di. Llyfr y Tri Aderyn. Union. Gyhoeddwyd hefyd yn y flwyddyn gyntaf honno, o ran gyrfa gyhoeddi Morgan Llwyd 1653, da mi gyhoeddodd nifer o lyfrau, da ni'n trafod 2 o'r llyfrau bychain gyhoeddwyd gyda fo yn y flwyddyn honno, a dyma'r llyfr mawr gyhoeddodd o, Llyfr y Tri Aderyn flwyddyn 1653. Ond, dwi eisiau dechrau trwy trafod teitl llawn y llyfr yma. Cyn hynny, mae'n eisiau pwysau'r un peth. Mae'r llyfr hwn yn llyfr allegoriad, mae'n allegori. Ti'n gwybod beth i allegori, de? Gei di reid y diffiniad technegol i fi, Jerry. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod, ond dwi'n eisiau gwneud ffwl o fy hun o blaen. Mewn celf a llenyddiaeth, achos yma de. Darn o waith llenyddol, lle mae cymeriadau eitemau delwyddau yn cynrychioli pethau eraill. O'n i'n cymryd bod y Tri Aderyn ddim yn Dri Aderyn. Maen nhw'n cynrychioli rhywbeth. Maen nhw, ond maen nhw hefyd... Maen nhw'n cynrychioli rhywbeth arall. Eto, ran hwrach pethau mwy dyweddar, rwy'n meddwl am ffuglen y ganrif ddiwethaf a ffilmio Hollywoodaidd, pethau Narnia, C.S. Lewis, mae'r llew Aslan yn cynrychioli Iesu Grist, mae'r rach yn cynrychioli Satan, a rhywbeth. Fath un o beth, allegori. So dyna beth o. Felly, yn Llyfr Tri Aderyn, da ni bod yn trafod gwleidyddiaeth a chrefydd Morgan Llwyd, mae'r... Nid i licio hyn, da. Mae yna eryr, colomen a chigfran. Mae hwn yn addawol i ddechrau. Mae'r gigfran ddu yn cyrcholi'r eglwyswyr ceidwadol. Nad ydynt wedi newid i lliwiad. Iawn. Mae'r golomen yn cyrcholi'r Puritaniaid, a Puritan oedd Morgan Llwyd. A wedyn mae'r eryr yn cyrcholi grym budo, grym milwro, grym llywodraethol, y deyrnas. O bosib Cromwell i hun, os ydych chi eisiau darllen hynny fewn iddo fo. Felly, y ddau safbwynt crefyddol, efo'r gigfran a'r golomen o'r eryr yn y canol, o'r un sydd â'r grym ac yn gwrando ac yn trio penderfynu pwy sy'n iawn ac yn y blaen. Diddorol. Mae'n diddorol, dydi? So mae'n allegori diddorol iawn. Allegori mae'n hawdd iawn deall i harwyddocad yn hyrmau gwleidyddiaeth a chrefydd y cyfnod wrth gwrs. Wan ta, dwi eisiau dechrau gyda'r teitl llawn, achos dyn ni wastad yn cyfrifiadu fel Llyfr y Tri Aderyn. Reswm mae amlwg, ond mae'r teitl gwreiddiol yn hir iawn, ond mae'n frawddeg hir o teitl, ond mae'n deud lot wrth ni am beth Morgan Llwyd yn trio wneud efo llyfr. Dirgelwch i rai i'w ddeall ac i eraill i'w watwar, sef Tri Aderyn yn ymddiddan, yr eryr a'r golomen a'r gigfran, neu arwydd i anerch y Cymru, yn y flwyddyn 1600 ar 20 cyn dyfod 666. Yn union. Fel y pethau eraill yn ei trafod gyda fod o, eisiau deffro i gyd-Gymry cyn y flwyddyn 1666, yn meddwl bod diwedd y byd yn dod, bod Iesu Grist yn dod nôl, a bod rhaid i bawb bod yr ochr iawn adeg diwedd amser yn da. Ond hefyd,
Mae'n ddiddorol, unwaith eto, dyn ni wedi trafod hyn o blaen, oedd o'n gwybod yn iawn i fod o'n cyflwyno syniadau diarth, rhyfedd i ddarllen o'r Cymraeg, na fysa'r rhan fwy o'n nhw'n croesawu'r syniadau. Mae'n dweud, dirgelwch i rai i'w ddeall, ac i eraill i'w watwar. Tydi'n y wych de. Mae'n gwybod yn iawn bod llawer o Gymru am watwar i syniadau fel de. Mae'n deud hynny'n blwb ac yn blaen. A hefyd, arwydd i enerch y Cymru. Wel, dwi newydd egluro mai llyfr allegoriaidd ydi o, allegoris yma. So mae arwydd yn allegori mewn ffordd. Mae'n arwyddo rhywbeth arall. Os gallwn mynd mewn i semioteg a lot o athroniaeth ddifyr i drafod hynny. Felly dyna be mae'n trio wneud fyma da. Mae'n ddiddorol iawn, dydi. Ond mae'r pwynt dda ni'n drafod yn yr bennod ddiwethaf, bennod 56, ynglyn â bod yng nghysgod llyfr y datguddiad, yng nghysgod y diwedd. Y proffedolaetha. Mae cyn dyfod 666 yn y teitl llawn yn arwydd o gael. So'n byd yn gynnil am hynna. Na, goes. Ond un o'r pethau sy'n wych yma llyfr, fel ti di troi'n fan Morgan Llwyd, ti di gweld pam... Cyfaill y pod, Jerry. Mae mor wych i yna fo, hollol. Ond mae ryddiaeth yn wych da. Awdur Penigamp, gwreiddio iawn. Ond mae'n llyfr hwn felly, bod yna allegori, mae bach yn rhyfedd, mae yna Tri Aderyn yn siarad. A mae o'n cymeriadu, mae'n creu personoliaeth gron i bob un o'r adar. Mae'n cymeriadau crwn diddorol da. Dyn ni'n gallu dod i nabod nhw, maen nhw'n siarad yn ddiddorol, mae'n wych. Mae'n hain felly. Mae'r dyfyniad nesaf, dyma frawddegau cyntaf llyfr, dyna sut mae'n dechrau. So, ti eisiau bod yn gigfran, Jerry, a na i fod yn eryr? Reit, oce. Gan bod gennym ni ddau gymeriad. Ac i egluro, mae'n bwysig dallach Beibl, stori Arch Noa, ac ar ôl y dyfroedd o stegu, mae Duw di boddi rhan fwy'r bobl yn y byd oherwydd y pechod, Noa deulu'r anifeiliaid yr arch sy'n yna. Mae'r dŵr yn gostegu, mae'r arch yn dod lawr o'r ddaear, a mae Noa yn danfon cigfran allan sydd ddim yn dychwelyd, y fran. A wedyn mae Noa yn anfon colomen allan, mae hi'n dod nôl efo deilyn yn ei ffug sy'n dangos bod y ddaear yn ffyddol. Felly, dyn ni'n Arch Noa. A mae'n ddiddorol iawn achos, dwi'n meddwl, ffordd mae'r adar yn siarad a ymresymu a dadla. Maen nhw'n trafod syniadau. Dyn ni'n gweld Arch Noa fel rhyw fath o fforwm neu darlithfa neu stafell ar gyfer trafodaeth, adar yn cynnal rhyw seat yn trafod yna de. So yn dechrau, ti eisiau bod eryr yna i fod y gigfran de? Oce. O ba le rwyt ti y gigfran ddu yn hedeg? O dramwyr ddaear ac o amgylchu'r gwirgloddiau i ennill fy mywyd. Ond tydi yw'r aderyn a ddanfonodd Noa allan o'i long, na ddaeth yn ôl fyth ato drachefn? Mae fi yn wir yw'r aderyn hwnnw, ac mae arna i dy ofn di, brenin yr adar. Wel, quite right. Pam na ddoi ti yn ôl at yr hwn a ddanfonodd? Am fod yn well genydd fwyta cyrff y meirwan na bod dan law Noa a'i feibion. Waw! Tydi hynny da. A beth sy'n wych yma da? Maen nhw'n siarad, maen nhw'n gymeriadau sy'n siarad y lleisiau dynol da. Ond eto, mae cigfrain yn bita pethau marw, dyna. Wel, a da ni wedi cael lot, os ti'n cofio nôl i rhai'r penodau cynharaf, oedd cigfrain yn bwydo e'r gyrff y meirwon yn thema gyson yn rhai o'n... O, hollol, rhyfeloedd yr oesau canol, ond hefyd yn y cyfnod diweddar. Un o'r pethau sy'n gwych am hyn, dwi'n credu bod Morgan Llwyd yn gwbl fwriadol lly, a mae'n bosib i ddarllen felly be bynnag, mae wedi llunio byd palimpsestaidd. Term dyn ni'n dynnu o weithiau wrth trafod ffuglen o fodernaidd. Naill fyd wedi gosod o draws byd arall a dechrau y ddair yn un pryd. Fel nofel Robin Llywelyn, y Seren Wen a'r Gefnder Gwyn. Mae'n fyd ffantasi o rhyfedd, ond ydych chi'n gweld o dyna Cymru a'r Almaen a felly. Felly, yn gyntaf, dyn ni yn stori Arch Noa yn yr Hen Testament. Mae'r gigfran yn cael hwyl yn hedfan o gwmpas achos mae Duw wedi boddi pawb o phopeth yn y byd. So mae'n lot o, pan mae'n dŵr yn meddwl, mae'n lot o gyrff cydredig i'r gigfran fita ar ôl i ddiw ladd pawb yn y byd. Ond hefyd, dyn ni yng Nghymru, yn y 1650, mae'r rhyfeloedd cartra hynod weidlyd newydd orffen. Mae'n lot o gyrff ar fesydd y gad a cigfran yn bita nhw hefyd. So felly, mae'r ddau fyd yn ei weld ar un pryd. A mae rhywbeth am y gigfran. Mae'n gymeriad
ar unwedd, dwi'n hoffi fo fwy na'r lleill. Felly bod yn dweud lot am dyna i. Wel, Ond... o'n i'n ama. O'n i'n licio deud. Ond, achos, mae'n gymeriad drwg sy'n hoffi sôn Morgan Llwyd wedi llunio'r cymeriad yma mewn ffordd mor ofalus. Mae gen i fo personoliaeth. A mae'n gyfrwys, de. Wel, mae'n dweud, ti'n ei wedi fel eraill, pan nad oed ti'n ôl at Noa, mae'n well gen i fiticir ffamurwyr na bod dan law Noa ei fibio. Mae'n eisiau bod yn annibynnol, de. A mae rhywbeth am y gigfran, de. Mae'n meddwl am Puritan arall, Sais, oedd yn gyfoeswr Morgan Llwyd, John Milton, yn ei gampwaith o, Coll Pradwys, Paradise Lost. A rhaid i deir o hyd y blynyddoedd, mae Paradise Lost am Satan yn gwrthryfel yn erbyn Duw ac yn cael ei fwrw allan o nefel yn y gyd. Ond mae Satan yn gymeriad mor ddiddorol, nath William Blake, bar Saesneg, ganrif a hanner ddiweddar, wel, oedd rhywbeth oedd mi oedd Milton o blaid Satan heb wybod. Ac oedd peth da i Blake, neu bod Blake yn satanist yn y byd, ond dwi'n bod Satan efo'r egni. Dyma weithio mewn ffilm neu hwyrach pantomime plant. Mae plant yn gallu gweld y badi, y cymeriad drwg yn mynd trwy bethau yna. Fel Satan yn Milton, a'r gigfran i fi o leia fyma. A wedyn, mae'r dyfyniad nesaf, mae'r eryr yn ymateb i hynna. Ond rwy ti yn bwyta cig y meirwan ac yn ymborth ar y bydreddu annaturiol. Dyma'r ateb wedyn. Felly yw'r wytitha o eryr weithiau dy fod yn falch a megis yn fryn. Achos mae ererod, maen nhw'n dal pysgod ac anifil y byw, ond maen nhw hefyd yn bita anifil i'r marw, de. Ac os dyn ni'n meddwl, am yr alegori wan, y gigfran yw eglwyso'r ceidwadol drwg, de. Eryr yw grym y wladwriaeth, Oliver Cromwell i hi mewn ffordd. Ac weithiau mae o'n bita cig y meirwan, de. Mae Cromwell wedi porthu hyn o feis y gad, de. So rhywbeth diddorol am hynny, does, de. A wedyn dyfyniad nesa, mae'r golomen yn dod. Mae'r rhan fwy o dyfyniad dwi'n dweud sy'n gyda'r gigfran yn y golomen. Sy'n dweud lot am dyna i, dwi'n siŵr da. Felly dylsyn ni wedi cychwyn fel gigfran. Mae'r golomen yn addwyn ac un te, ti'n bod. Ond wedyn mae'r golomen yn dod mewn, mae'n addwyn, mae'n ffyddlon, mae'n sôn am grefydd ar holl bethau fa, wrth gwrs, yn cyflwyno safbwynt y Puritaniaid, a wedyn mae'r gigfran yn trio deud wrth yr eryr, paid y gwrando arni hyd, paid y gwrando arni hyd. A mae'r dyfyniad nesaf, gyd i ddarllen y gigfran tro yma'r pedwar. Mae hyn yn mynd i ddrysu pawb, achos dwi rwan yn gigfran. O'n i weli di gowion y colomenod yn y hedeg i'r pilpyd i brygethu, a'i plis geni am eu penna. Pa fodd y gallu enctid ddysgu henaint? O, diddorol. Wel, ti'n gwybod, drafod rhai o'r llynyddiaeth frenhingar eglwysig o'r hyfel cartra ddwy bennod nôl, mi welson ni fod yna Gymru ceidwadol ar ochr y brenin yr eglwys yn rhyfeloedd, yn cwyno bod y Puritaniaid yn ymddyrchyfu bod crefftwyr yn mynd yn gaptiniaid yn y fyddin a bod pregethwyr heb addysg, heb dynion nad oedd wedi cael addysg yn Rhydychen a Grawn, dim yn weinidogion yn pregethu de. Felly mae gigfran yn dweud, wrth dweud, well, come on, ti'n gweld y colomenod yn y hedeg ar y pilpod i bregethu, a'i plis geni am ei penna rhwng ddelwedd o cwian bach efo'r plisgyn dal am ei penna newydd ddeior. Ond hefyd, beth sy'n ddiddorol am hwn ydy bod gen ti'r y bobl ifinc yma yn hy ac yn cofio rwy'n gaeth fynd yn anhysbys ar gyfer yn galw fi'n academydd gwlyb ei glytia. O, dwi'n cofio hynna. Cos o'n i wedi upsetio rwy'n yn dweud rhywbeth. Oedd o'n galw fi'n... Oedd o'n glyb fy nglytia. Ond mae plus geni am y penna well. Wych, dydy. Dyna drosiau gwych, de. Pa fodd y gallu eingti dysgu hynny. A wedyn, dwi'n teimlo ddrwg, dwi wedi gadael y golomen allan yn gyfan gwbl mynd o lai. Sef safbwynt y Puritan. Mae'n dweud gymaint amdana chdi, Dwi'n licio brain, cigfran, yn bydd. Ond maen nhw'n gyfrwys yn glyfar. Wedyn, mae'n ddiddorol, achos o'n i'n sôn am y ffordd, fy marn i fe bynnag, mae Morgan Llwyd i llunio byd palimpsestaidd, efo'r byd beiblaidd chwedlonol, hynafol, wedi osod o dan y byd cyfoes mewn ffordd. A weithiau mae'n amlygu yn neill y llall. A fyma, yn dyfyniad nesaf, mae'n sôn am fynd i Llundain. Achos Llundain, wrth gwrs, gymaint yn digwydd yn Llundain o ran y llywodraeth, a Llundain oedd canolbwynt, cadarnol i'r Puritaniaid a'r Senedd. Felly, dyfyniad nesaf, mae'r eryr yn holi'r gigfran hynny. So, na i chwarae rhan y gigfran eto. Na ti, dwi'n meddwl bod chdi'n gigfran pen i gamp.
O'n i buos di y dydd arall yn Llundain yn clustfeinio. Beth a glywyd ti? Do! Mae'n Llundain bob math o adar, fel mewn coed tew, pob aderyn a'i lais. Mae'n o lawr o golomennod cyflym, a hefyd o gigfraen duon, heb ddim newid lliw arnynt. Beth a ddysgais di yn Llundain? Roeddwn wrth fod allan yn yr hewl yn clywed y dwndrwr yn siarad, rhaid yn gwerthu pethau'n siarad lle. Ond ni ddysgais si fawr am nad oedd reswm yn ei chwedla. Pobl yn siarad y ddi reswm ar y stryd yn Llundain. Roeddwn hwy yn rhio uwchben i potia, potia cwrw ac yn rhio yn parablu ymlaen, fel sŵn ton ar môr, neu ddiargwn yn cyfarth. Pethau di-ystyr, ton ar môr, ddiargwn yn cyfarth. Roedd gan bob un ddwy glist ac un tafod, a hwnnw i hyd yn dywedyn mwy nag y glws'r ddwy glist, a mwy nag y welsy'r ddau lygaid. A phan welais i hwynt yn selar dywyll i hynfydrwydd, mi eithym hebio iddynt yn llawen i gweled felly. So mae'n ddrwg, mae'n Llundain, mae pawb yn siarad, a neb yn gwrando, pobl yn meddwi ac yn gwneud pethau gwirion, ac felly mae'n gweld i bod nhw yn selar dywyll i hynfydrwydd. A felly mae'r gigfran yn hapus bod nhw yn argoll mewn anwybodaeth. Mae'r golomen eisiau goleuo pawb, a'i dwy'n i ddeall Dyna enw fy album newydd, Selar Dywyll ei hynfydrwydd. Mae'n enw da ar gyfer o grŵp death metal o Bontypridd. Selar dywyll yn fydrwydd, wel, hollol. A wedyn, y darn nesaf ni, licio hyn, dyma'r darn, mae'r llyfr yn fras yn ymrannu dos o ddim byd i ddangos hynny ond y stori un. Mae yna ddwy rhan, dau hanner. Yn gynta, ymddiddan rhwng y Tri Aderyn, a dwi wedi gadael y glomen allan, ond mae'n un bwysicad dwi wedi gadael allan, achos dwi'n licio'r gigfran gymaint. Chdi ad y holl ragfarnau gwrth Biwretanaidd. Ie, mae'n siŵr da, hollol, ie, be wneud i da. Ond, chwrdd, y sgwrs yma'r yn trio penderfynu pa un mae eisiau gwrando arno fo y golomen yr gigfran. A wedyn, ar y diwedd, mae golomen yn ennill y dydd gyda'i dadleuon hi, a mae gigfran yn mynd. A wedyn, yn ail hanner llyfr, mae'n sgwrs rhwng y ddau aderyn yn unig, a mae'r golomen yn addysgu'r eryr a rhywbeth o felly. So, dyma'r rhan lle mae'r golomen wedi ennill y ddadl, a mae'r gigfran yn ymadol. Y golomen, da ni'n wedi clywed gair o'i genna hi yn yr dyfyniadau yma. Dwi wedi sensro hi. Yna'n briliant. Dyma ddwyr, yn eisiau sylwi'r dewis dyfyniadau. Dwi'n gwybod. Dwi wedi mynd ar ôl fy hoff ddywydau. Dyna pam dwi'n tynnu dy goesti. Reit, chdi di'r gigfran, Jerry? O, reit. Felly, mae'n gwybod bod y glomen wedi ennill. Mi welaf dy fod ti yn fy erbyn i yn hollol, ond cymer Noa a'i arch rhyngo ti ar golomen. Yn y byd yn ofalus, mae golomen yn beryglis, mae gigfran yn dweud. Minnau o'n plei caif o swpar, mi glwaf sawyr byrgynod ar y ddeiar. Mae'n ogleuo cyrff pydredig ynddo. Fe dderfydd y rheini o'r diwedd, ac yno fe dderfydd amdana tithau. Nid oes mater. Mi ei cymraf trwy caffwyth. Ffarwel i Noa ac i'w arch ac i titha ac i'th glomen. Ni ddoi atach mwyach. Crawc, ymaith, ymhell ddigon. A mae'n hedfan i ffwrdd. Beth sy'n wych yn hynny, mae'n ymadol. Ac felly, mae Morgan Llwyd, mae'r holl beth yn istrwyd ydy. Mae'n personoliadau ar roi lleisio dynol iddyn nhw. Ac dyna mae'r holl lyfr yn dibynnu ar yna, ffaith bod y Tri Aderyn yma'n siarad. Yn o'r ddiwedd, y rhan yma'r llyfr, mae gigfran ymadol, mae fel sy'n Morgan Llwyd yn chwalu i ddyfais i hun. Mae gigfran wedi bod yn siarad yn hiawdol yn gyfrwys yn dda. Mae'n dweud crawc, mae'n dechrau crawcian fel adeg. Mae crawc yn wych. Mae jyst yn gyffyrddiad ffantastig. A mae'n mynd off da. Amhell digon. Da iawn. Wedyn da, eisiau gorffen efo darn hir iawn. Ar y cyfa, mae'r llyfr yn aros yn yr arch gyda'r Tri Aderyn yn trafod y ddau fyd palimpsestedd, y byd cyfoes a hen fyd Beiblaidd yn stori Arch Noa ac yn y blaen. Ond wedyn, tu'r diwedd, mae yna lais arall yn ymddangos, allan yn unlla, llais arall, holl o wahanol yn ymddangos yn y llyfr. Right. Ac mae'n llais... Wel, dyn ni'n gorfod i ddarllen fel llais persona yr awdur un, fath o Morgan Llwyd yn creu fersiwn ohono fo'i hun i roed y llyfr. Fel yma, Saunders Lewis dweud, mae dyma, y darn yma o Lyfr y Tri Aderyn, yw beth ydw fel, rhywbeth fel yr hunan gofiant ysbrydol mwy a dwys yn yr iaith Gymraeg.
Sydd yn beth mor sondersaidd i ddweud ydy. Oedd o'n foi am y sgubol. Ffantastig. Mae yna erthygl dda gan Emwyn Thomas Abertawe yn galw y dan yma'n imson oedd i fewn i Morgan Llwyd i hun. Ac mae fel yma, mae nifer o bobl wedi nodi hyn, fel sa Morgan Llwyd eisiau pwysleisio nad y fo yw'r golomen. Mae'n dilyn y golomen fel Puritan, ond dim yn berffaith. Dyma'n feidrolyn. Mae dan yma. So, dwi'n dechrau colli'n llais, so mae'r gigfran yn crawcian. Dwi'n dechrau crawcian. Felly mae'n ddan hir yn gei i ddarllen wrth y bwysau. Tra ti'n mynd i ffwrdd i fwyta cyrff meirw. Mae'r ffaith bod hwn ydy'r peth yr hunan gofiant ysbrydol. Ti wedi rhoi y pwysau arno fi rwan. Mae Saunders yn sbio arno chdi rwan. Roedd yn fy nghalon i ysgrifennu atat i thrybuddio mewn cariad perffaith, ond fe ddaeth y sarf ata fi ac y geisiodd atal y pin yma. Hi a boerodd ei chelwydd teg ataf wrth sisial fel hyn. Hunan sy'n dod dy osod ar waith. Rwyt ti'n ysgrifennu yn rhy dywyll, ni fedar neb modd ddeall nes yth niwl di godi, ac nid wyt ti yn dy ddeall dy hunan. Gad yn llonydd, mae digon o wybodaeth gan ddynion. Mae gormod o lyfrau yn barod yn y byd. Gorau ti dewi a gadael ymaith sgrifennu. Gad bawb yn llonydd ath gydwybod dy hun yn esmwyth. Bydd lawen, bwyta dy fwyd a chalon iach. Rhodio a chymer dy bleser fel ei gwely di bawb agos yn gwneithir, ac yna fe estynnu'r dy ddyddiau di ar y ddeiar. Felly, mae Morgan Llwyd yn trafod ei amheuon i hun fel awdur. Dwi'n ei gwrdd o blaen, i fod wedi gyhoeddi cymaint, oedd o hun yn dweud, mae yna ormod o lyfrau yn y byd. A felly fyma, mae'n dweud, oedd o ar ganol sgwennu y llyfr yma, a bod y sarf gardd Eden, y Temptasiwn wedi dod, a sisial yn ei glis, sibrwn yn ei glis, yn dweud, hunan sy'n dy osod ar waith. Wel, Morgan Llwyd, oedd o'n archwilio'r seicoleg, dwi'n sôn gyfnod wrth gwrs cyn Sigmund Freud. Ond mae Morgan Llwyd yn dweud hunan i olygu beth dwi'n alw'n ego heddiw yn hyrbai Freudaidd, ego, yr hunan sy'n dy osod ar waith. Yr hunan sy'n dy ego dy hun, ti'n sgwennu llyfr arall, mae yna ormod o lyfrau yn y byd, ti'n sgwennu un arall achos mae gen ti ego. A hefyd, ti'n sgwennu rhy dywyll, ni fedar neb mod o ddeall di. Gorau ti dewi, gadael ymaith ysgrifennu, gad bawb yn llonydd, dos i fwyta dy fwyd, rhodia chymer dy bleser fel ydy gwely di bawb. Felly, mae pawb arall yn mwynhau. Pam o ti'n ista fan hyn yn sgwennu llyfr arall. Llyfr poenus. Sneb eisiau ddarllen. So fel ysgolhaeg. Wel, dwi'n... Terry, croeso i fy mywyd. Croeso i fy mywyd. Rhaid i mi gyfadda, mi oedd... Mae dal yna, gynnau y dyfyniad hwn ar wal y stafell lle dwi'n sgwennu, ti'n fawr, mae'n beth da i sbio ar y fwydiau. Felly, dyna sy'n digwydd... Ddim os ti eisiau cario mlaen. Wel, sbio beth sy'n digwydd nesaf, paragraff nesaf. Wele, llyma fel y chwedleodd y ddraig gyfrwys am fi. Llyma fel y ceisio hi fy nhwyllo i. Llyma fel y gwnaeth hi ei gweithaf i rwystro'r meddwl, i selio fy ngenau, ac i atal fy llaw. A phai cawsa sarf ei meddwl, ni chawswn ni nac ysgrifennu hyn, na thitha, na i ddarllan, na i wrando. Ond fe ddaeth y golomen ac am helpodd, ac am cymorthwyodd gan ddywedyd. Dos ymlaen, rhaid i bob gwasg arfer i dalent. Rhaid i bob gwas arfer i dalent. Nid hunan sydd yma yn dy gymell, ond gwir serch at ddew. A chariad ffyddlon yn nesaf at y Cymru. Nid oes chwaith fawr lyfrau Cymreig yng Nghymru pan losgwyd papurau y Britaniaid gynt, ac medd Duw fy mhobol i yng Nghymru a ddifethyr o eisiau gwybodaeth. Fel hyn y darfu i'r golomen ateb holl resymau'r sarf, a datroi y rhaff a nyddasa hi yn y meddwl. Wele o eryr, dyma rhan o lais un o'r rhai llesgaf o'm dilynwyr i.
dyma ychydig o lawer. Felly, dyn ni wedi cael llais y golomen i mewn o'r diwedd, a mae'r golomen yn dyfynu hyn i gyd, a mae'n deud, so mae Morgan Llwyd yn wyled yma da, mae'n disgrifio hyn fel un o ddilynwyr llesgaf, mwyaf gwan, mwyaf lles, y golomen, a mae golomen yn dyfynu hanes Morgan Llwyd, yr amheuon gafodd o gan os gwneud llyfr, yr eryr fel enghraifft o hynna da. Da wych dydi? Mae'n hyfryd iawn. So, dyma Llyfr y Tri Aderyn. Ie, hollol. Bendigedig. Wel, Jerry, o hwnna yn... O, mae'n blasus ynddi, mae'n mor ddiddorol. A ti'n modd, yr hyn sydd yn nghael i am hyn i gyd ydy mynd yn ôl at y teitl, mynd yn ôl reit ar gychwyn y bennod, lle da ni'n siarad am... Mae'n cael ei sgwennu yn y flwyddyn 1613 ar 20 cyn dyfod 666. Fel cysgod dros y cyfan, does na ddim amser, dwi yma ar dan yn ceisio achub fy gyd-Gymry. Pa mae amser yn prinhau yn gyflym iawn. Ac yn defnyddio ei holl ddawn a'i holl ddychymig fel awdur yn sgwennu math newydd o ryddiaeth Gymraeg ac yn trio'n galad. Ac ddim yn cyfarawdu chwaith, mae'n sgwennu pethau heriol iawn, ond eto'n trio defnyddio ei holl ddawn i gael sylw ac i agor cloddau meddyliau i gyd-Gymry. Ac yn sgwennu'n hyfryd. Diolch fawr ti, Jerry, oedd hwnna yn... Wel, nes i wynhau hwnna. Yn odiaeth, yr hen iaith A.K. Cymdeithas Gwerthfawrogi Morgan Llwyd. Diolch Jerry, diolch i Richard Martin sydd yn recordio hyn i gyd ac yn cadw trefn ni. Diolch yn benaf oll i chdi wrandawr, achos eblaw amdana chdi fysa ni'n cael yr esgus. Y Cymro caredig a'r Gymraes caredig. Sydd yn rhoi esgus i ni wneud hyn. Cofiwch fod yr podlediad yma, mae yna fersiwn Saesneg, rhyw dalfyriad Saesneg diddorol iawn yn mynd i ymddangos nation.cymru. Mae hwnna'n wirioneddol werth chweil. Cofiwch bod ni'n pwyso'r Jerry gweitha'r cyngor llyfrau i ddarparu trafodaeth Gymraeg o hyn oll. Os oes yna rhyw noddwr hael allan fyna, da chi'n gwybod sut i gael gafel yna ni. Da ni'n gwerthfawrogi, hyd os da chi ddim yn noddwr hael, da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n rhoi gwybod am fodolaeth y podlediad. I unrhyw un all fod a diddordeb, mae yna 57 o benedau bellach ar gael, bob math o gyfoeth. Da chi'n mynd gorau gwrando nhw'n i trefn, jyst cerwch yn ôl a arbrofwch i weld beth sydd o ddiddordeb i chi. A does gennym ni ddim cyllideb hysbysebu, felly da ni'n dibynnu arna chi i wneud hynny. Mae'r podlediad ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. Da ni ar gael yn gyntaf ar am. Welwch chi tro nesaf. Bydd fawr. Hwyl yn.